Yho! Aze ndakuva Zwindini. Ndiyakholwa, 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 ndiyakholwa. KuNkulunkulu, oyedwa uNkulunkulu, uBaba umnini mandla onke, umnini mandla onke, umdali wezulu nomhlaba. Siyasebenza thina bantu singenabhabhalasa. Sesiqalisile. So ke dosi. Yophi? Khuluma nam ndilalele, khuluma nam, khuluma nam ndilalele. Dosi mbethele nalapha ngemva, ndimbethele nangemva udosi. Sebenzisa eli phepha uDawson, indoda ekuthiwa nguDawson. Saze sasibi nasi isiduko, uvele ukhetha uba nguDawson mani. Kuzo zonke iziduko ezingabikho uvele ube nguDawson. YeDawson, anguzibona iinkomo zam mfondini. Right apha Dosini, ayikhale. Qum qum uDosini. Tsibiri tsibiritsa, rava rava tsibiritsa, sai reva reva tsibiritsa, sei qo qo tsibiritsa, sei qo qo tsibiritsa, tsibiri tsibiritsa, tsibiri tsibiritsa, sai vra vra tsibiritsa, sai vra vra tsibiritsa, sei qo tsibiritsa, sei qo qo tsibiritsa, tsibiri tsibiritsa, tsibiri tsibiritsa, sai vra vra, sai vra vra tsibiritsa. Sei qo qo tsibiritsa, sei qo qo tsibiritsa, sei qo qo. Ndiyibeka apha ngemva udushini inantsika. Then apha efront afune ibe sebeleni. Wow. Ooh. Oh my gosh. This is so nice. Mhlawumbe zawonza ii-t-shirts eziyi-25. Yabo. It's gonna be a long day. Then ndihambe ndiye ejimini. Napa balanga grand. Ngithola kanjani? So ke nantsika yakho Dosi. Unganiskim, unganiskim. Igqibile Dosi.